Bon, bremañ ar pezh-c'hoari diwezhañ zo bet skrivet gant Per-Jakez Helias, ar pisin tourbiniget. Bet zo war al loj etre Janig hag he gwaz Yann. Ha n'eo mat, n'eo ket mat met d'ober da c'hoari kartoù da foetañ tout an arc'hant a vez gwelet war ar menaj. Setu penaos pareañ anezhañ deus ar c'hleñved-se? Penaos, penaos? Deomp da welet. Janig, e pelec'h 'peus lakaet din va boutoù nevez? Me 'oar, me. Me n'on ket karget da ziwall dit da voutoù, gant. Ha piv zo da c'hoût pelec'h emañ ar bouteier nevez en ti-mañ? Ma n'eo ket mestrez an ti. Ha an ti-mañ ne vez tamm urzh ebet. Ur sklabez spontus a vez ganin. Ken buan all, ken buan all emañ va boutoù nevez. E loch-ar-hi, piv 'oar? M'emañ da voutoù e loch-ar-hi abalamour int bet lakaet aze ganit, ya. En devezh all marteze, pa oas deuet ken diwezhat ar gêr. Ha perak 'ta 'mefe lakaet va boutoù nevez e loch-ar-hi? Te 'peus c'hoant da lâret din e oan merv dotu pe petra? Oh, ne lâran tra ebet. N'em eus ket gwelet da voutoù. Ken a redek war o lerc'h ha serr da hin din. Serriñ va hinoù an ne rin ket, rak tro all 'm eus da rebech dit c'hoazh. Seul deus va jiletan. Mankout a ra boutonoù warni. Un, daou, tri. N'eus tamm neud ebet ken en ti-mañ da stagañ boutonoù. Me zo skuizh a stagañ dit boutonoù war da zilhad. Kaer 'm eus ober, ne servij da netra. N'ouzon ket petra eus gante. Lonkañ anezhe marteze. Ma lonkañ va boutonoù eo abalamour e reval ar boued en ti-mañ. Amañ ne vez biskoazh netra vat war an daol, na kri na poar. Penaos 'vefe traoù mat da zebriñ? Ne rez nemet foetañ arc'hant ar menaj gant da vignoned. Ro din un nebeud bilhejoù da vont d'ar bourk, mar plij. Ma mignoned zo e c'hortoz ac'hano e bourk. Ah, da vignoned, ya. Gwashañ lankoned a zo er vro. Ah, ya, Roland Derrien. Al lonker just-se. Ha piv c'hoazh? Ah, ya, Edouard ar C'hemener. Hennezh ne ra netra gant e viz, gant e vizied e-pad an deiz. Nann. Ha piv, an hini diwezhañ? Ah ya, Jean-Yves Lene. Ah. Ul labous noz evel ar re all. Poent oc'h mat nemet da lonkañ ha da c'hoari kartoù e-pad an noz. Ya. Ah, n'out ket fin a-walc'h da c'hoari las gant ar re-se. Nann, n'out ket fin a-walc'h. Ah, n'on ket fin a-walc'h. Un dro bennak, Beno. Un devezh bennak, me deuio er gêr gant va rodelloù leun a arc'hant. Ya, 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 lesk an traoù da zont. Un devezh bennak, ar re-se vo dibluat ganin-me, e-giz ur yar. Da c'hortoz, ro din un nebeud bilhejoù da vont d'ar bourk. Mais amañ n'eus bilhed ebet ken, nann. Lipat 'peus ar bilhejoù diwezhañ er sun all. Me zo sur te peus kuzh anezhe tu bennak. Lâr din pelec'h petamant teir an apoul diganin-me. Ne lârin tra ebet. Amañ n'eus bilhed ebet en ti. Diwall, me zo un den mat hag ne blij ket din skeiñ. Met marteze fasadennoù pe taolioù dorn a zigaso furnez dit. Furnez, na furnez enno, na gwenneg ebet en ti. Nann. Eh, met ni zo kouezhet war ar bazenn izelañ. Ha dre faot piv, hein, dre faot piv? Abalamour on dimeet gant ar vaouez divalo ha n'eo ket kat da gas an dro en-dro. Pa soñjan. Kemet a bennerezed a oa en-dro din pa oan yaouank. Ar re vravañ, ar re pinvidikañ. Ha petra 'm eus graet? Kemer ar baour hag ar fallañ tout! Oh, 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 oh. Ar baourañ ne oan ket ha, rak e-pad pemp bloaz te 'peus c'hoariet gant va madoù. Me an hini zo bet laeret ha mat zo graet din, ya, re zo on bet. E-lec'h kemer ar plac'h yaouank, gwelloc'h e vije bet graet ganto un nebeud bloavezhioù. Ha neuze e mije kavet un intañvez bennak. Ur plac'h war an oad marteze met gant ur yalc'had aour en he zi, ya. Met ur gwaz a zime atav re vuan. Ma karfe gotos e kavfe gwelloc'h fortun. Met din ma eo re diwezhat. Oh, Graet an taol gant. Ganin-me graet an taol ivez, met arabat dit gortoz e c'hellfen d'en em stagañ deus ur groug pe d'en em delliñ 'barzh ur puñs. Nann, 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 nann. Betek fin da vuhez 'chomin ganit, ya, daoust ma ne dalvez ket kalz a dra. Neuze n'eo ket echu ganin. Lod eus ar wersed a deve ur wreg a ra buan d'ar vered, met ganit me zo paket divalo. Ganit me zo paket divalo, ya. Te zo kreñv evel ur marc'h. Biskoazh ne zigouez klevad bet warni, na bihan na bras. Me zo sur me a varvo a-raok out. Ar gwellañ tra da c'hoarioù ganit. Piv a raio boued dit ma varvan-me da gentañ? Oh, me gavo ar vaouez all, daoust ma n'on ket yaouank flamm ken. Da c'hortoz, ro din bilhejoù dek euro da vont d'ar bourg. Met lâret 'm eus dit dija amañ n'eus bilhed ebet ken na gant na daou na tri. Ha n'em eus ket aon da vezañ mouget ganit. Nann, n'out ket kat da vougañ memes ul lapous bihan hep mont fall ha kouezhañ war an, ha kouezhañ war an douar, ya. Nann. Ah, 'm eus ket kalon a-walc'h. Un devezh bennak te 'welo. Ah, kaer 'peus fougasiñ, ne gredan ket ac'hanout. Eh, me sello mat ac'hanout. Eh, hiziv-mañ, noz Nedeleg, ya, Hag hervez ar re gozh, e noz-mañ, e-pad an overenn hanternoz, an Ankou a da d'ober e dro e-touesk ar re vev. Ya, den ebet ne wel anezhañ, met an hini a zalc'hfe e viz 'barzh ar pisin dour benniget, hennezh, ya, hennezh a welfe an Ankou e tont 'barzh an iliz hag e laka dizorn war skoaz ar re a zo da vervel e-pad ar bloaz. Ya, hag an hini a chomfe gant e viz er pisin dour binniget, goude an overn, hennezh a welfe an Ankou tostaat deus ontañ. Hag e c'houlenn digantañ petra fell dezhañ. Te aze, hag a peus kement a c'hoant da welet ac'hanon da vont d'ar bed all, met perak ne c'hellfes ket d'an iliz da lakaat da viz 'barzh ar pisin dour benniget ha da c'houlenn digant an Ankou kas ac'hanon gantañ? Ah, c'est aze ar soñj hag n'eo ket fall. E-giz-se e c'hallfen dimeziñ gant ur vaouez all. Da c'hortoz, bilhejoù da vont d'ar bourg. Bilhejoù da vont d'ar bourg, met n'em eus hini ebet ken, nann. Nann. Bilhejoù da vout pe me a vougo ac'hanout. No. Me vougo ac'hano? N'em eus ket aon da vezañ mouget ganit, nann. Lâret 'm eus dit dija. Ya. 'Peus ket kalon a-walc'h da vougañ ac'hanon, ya. Ah, 'm eus ket kalon a-walc'h. Un dro bennak me zisko dit, Piv Ya, ya, ya. Dro bennak me zisko dit piv on. Oh, oh ya. Oh, ket a, ket an iliz. Allez, mont a ran distu ha gwashoc'h a se evitout. Ya. Gwell e vo. Sell, sell, ar c'hleier. Dont a vez, pezh zo eo. Ya. Ah, ha te 'n hini eo va c'henderv? Ul lommig an doker? Ya, me 'n hini eo. Aboe bell zo n'emañ ket gwenn ac'hanout. Ha neuze, penaos an traoù ganit? Oh, val a-walc'h. Va gwaz n'emañ da netra. Hag ur vuhez trist ha kalet am eus gantañ. N'on ket souezhet, Janig. Pa oa Yann Poyovoy na groge biskoazh an noz dilabet. Nag morzhal, nag treñch, nag moc'h. Na rez sort ebet gant e vizied. Ne c'hoari kartoù. Lâr ma dit, paourkaezh Janig. Ya, ya, gouzout a ran, met re diwezhat eo bremañ kaout keñv. Koulskoude, Lomig, un dra a c'houlennfen diganet mar plij. Ar bannac'h a raio ganit marteze a-raok. Ma c'hellan sikour ac'hanout n'eo ket me a lavaro nann dit. Met Ur gwenneg bennak a vank dit marteze? Oh, ket, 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 n'eo ket an dra-se tamm ebet, nann, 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 nann. Va gwaz a zo klañv, klañv gant ar c'hartoù milliget, ha me, ben, a garfe pareañ anezhañ deus ar c'hleñved-se. N'eus ket klevet a vefe an den bezañ pareet eus ar c'hleñved-se. Nemet gant an diaoul a vefe. Oh, ket, n'eo ket gant an diaoul, nann, nann, nann. An Ankou! An Ankou a bareo, nann. An Ankou? Ya. Met micher an Ankou e lâr, dirougañ n'eo ket pareañ. Ya, met te, te e vo an Ankou en noz-mañ. Me an Ankou? Ya. Diwall Janig, n'eo ket mat ober gwall d'an Ankou. Ben, ne ran ket goap tamm ebet. Me zo e klask tennañ va gwaz deus krabanoù an diaoul ru. Koulskoude, Janig, komer dremm an Ankou n'eo ket an dra d'ober. Aon am eus ne c'hellfen ket kousket goude an taol-se. Evit va gwaz eo, Lom, ya, hag evit sikour ac'hanon d'en em dennañ deus ar vizer. N'on ket evit lâret nann dit. Met petra a rankan ober neuze? Mont da glask ar garrigell hag ar c'halc'h d'ober aon da Ankou? Ket, ket. Aon da Yann? Ket, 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 ket. Nann, nann. Te a c'haio d'an overn, d'an overn hanternoz. Ha goude an overn, ben, te chomo kuzhet a-drek an noter. Ya, un nebeud goude, ben, Yann en em gavo 'barzh an iliz hag a zoubo e viz 'barzh ar pisin dour benniget. Oh ben, un tamm amzer goude, ben, te en em ziskwelo dirakañ. Komprenet 'peus? Ya, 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 ma, me c'hoari un taol penn-a-benn. Bon, bon, c'est amañ ur bilhed 20 euro. Ya, an hini diwezhañ am eus gellet kuzhañ dindan an dilhad 'barzh ar pres. Ah Bon, eus ket ma displegañ din a-benn... Ya, bon, ben, me a da zisplegañ dit penaos ober. Ya, ha goude, ah, vez ret, ah, bon da. Enta bragoù mamm ebet a oa ur bragoù voulouz Krog a oa un tamm ennañ ha dev a oa va lapouz. Krog a oa un tamm ennañ ha dev a oa va lapouz. A-boan ma welan beg ma botoù. Pelec'h emañ ar piñsin dour benniget? O donet eo amañ yen an dour. Skornet a vin ma renkan chom amañ an hanter. Met dont a raio an Ankou pe ne deuio ket. C'hoant bras 'm eus da welet peseurt den eo. Petra 'm eus da c'houlenn digantañ dija ? Ah ya, kas va gwreg Janig gantañ a-benn ar bloaz da zont. Krenañ a ran gant ar riv. Kaer 'm eus da vezañ deuet. A-benn bremañ ar re all zo o c'hoari kartoù, o tommañ freskennoù dirak an tan, o lakaat ar c'hartoù da strakañ. Kas va gwreg Chanig gantañ. Domaj eo n'on ket pinvidik a-walc'h evit derc'hel anezhi ganin. Met ur wreg vat eo, met n'eus gwenneg ebet ken. Ha penaos mont da c'hoari kartoù hep gwenneg ebet? Oh, mais... E oe an Ankou, an Ankou an taol-mañ met oh, santez Anna, aon a ra din. Oh, poent eo din. Poent eo din skarzhañ kuit ac'hann ha buan a-raok ma vo an den eskern warno. Met petra zo? N'o ket gat da dennañ va biz ken deus ar pisin dour benniget. Skornet eo an dour! O Santez Anna, petra 'rin bremañ? Me oa c'hwek. Yann Guyader. Yann Guyader. Petra eo ato aze? Oh, netra. E oan e pourmen dirak an iliz. Hag e savet eno un tamm c'hoant. C'hoant da zont da bediñ. Da lâret un tamm pater e peogwir emañ noz Nedeleg. Gailhard tout, Yann Guyader. Din-me ne vez ket kontat konchennoù mod-se. Me oar koulz ha c'hwi petra zo en ho penn. Petra zo em fenn? N'eus ket soñj ken. Abaoe an pakad amañ gant va biz er pisin dour binniget, dour skornat. Neuze eo ret din degas soñj deoc'h. C'hwi zo deut amañ. Da c'houlenn a vefe pakat ho kreg Chanig met a bloaz da zont. Ya, marteze, met diaes a vo din kaout ar wreg gwelloc'h evit Chanig. Gwelloc'h eo ganin chom ganti marteze. N'eus ket amzer da goll gant tud eveltoc'h. Kas a rin anezhi ganit pe ne rin ket. Met pa soñjañ mat. Gwelloc'h eo ganin chom gant va hini gozh. Ya, gwelloc'h eo. Met ma chom Janig ganeoc'h, na c'hellfec'h ket dimeziñ gant ur vaouez all. Na peoc'h ket vont da gaout ur vaouez pinvidik a rofe arc'hant deoc'h da c'hoari kartoù. Geo, met ne c'heller ket atav kaout tout ar pezh a ra c'hoant da bep hini. Ya. Met direnkat out bet ha c'hwi renko paeañ priz ar direnkamant. Ha peseurt priz eo ar priz-se? Aze e rit ganto an tamm bihan, an arc'hant aze zo kuzhet tu bennak. Ma kolladenn marteze, bet. Sal, ha va bilhed du gant euro? Arabat kaout na bilhed du gant euro eo! Petra eo ar bilhed-se? Petra rin gantañ? War e kartoù 'mañ pa oan. Met diwallit! A-raok a lakaat ar bilhed-se war an daol bennak, soñjit mat! Ma vez kollat ganeoc'h en ur c'hoari park, en ur c'hoari kartoù, neuze... Neuze petra c'hoario? Me daio da bakañ ac'hanoc'h diouzhtu 'benn an noz war-lerc'h. Marteze e c'hallfen c'hoari kartoù gant pezhioù moned, gant chekennoù, dollarioù. Sort a vet! Ma fer c'hoant c'hoari kartoù ha ma gollit en ur c'hoari kartoù, ma deuio diouzhtu da bakout ac'hanoù ha kouezho ma brec'h war ho chouk. War-eeun d'an ivern N'eo ket ur soñjal a c'hallfer da baradoz d'an war-eeun d'an ivern Jean Soñjan ket a vez gwell ken e c'hoari kartoù. Ah. Klask a rin va flijadur en ur mod all bennak. E la garfan neuze. Allez, kenavo Yann Guyader. Kenavo. Gotoit mar plij. Me zo paket amañ, n'on ket gouest da dennañ va biz deus an dour binniget. Va biz a zo paket e en dour skornet. Marteze c'hallfer sikour ac'hanon mar plij. Ne rin ket! Oui, renk o chom aze betek ma savo an heol d'ober pinijenn war an douar. E lâret badal ha ne sort ebet evit sort. Ha da gustum, pa weler an Ankou, n'eo ket ar biz e vez pakat, met ar c'horf. Ar c'horf en e bezh, kompren a peus? Yann Guyader. Kenavo neuze Yann Gwiader. Setu. Plas d'ar muzik.